Ya, tabi peninga. Oh, selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Dian Dindang Chana ke malam tu. Nyadi cherita siti tu endang sigi dagih ka dek kenatai ke aku nyau maya diatu. Ngambi ke nyamai kena ninduk kediri. Kena kitai ngenyerak kediri tinduk. Nya kebuah tu nyau laun dek kenatai ke aku. Au nyadi penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita cherita munggu ba tusun kedua. Aku angka mih tu sekali tu deh angka tu meh tusun ke pengujung iya tusun kedua laban aku berati ke ning. Apai kami suba ke nusi tu. Tak selemai aja. Tak nya melaba ke nadai jam endang letak berapa jam iya nusi. Tak selemai nya kami nyu ubah iya ga nyu ka tinduk. Cerita tu penyu ambih nyu udah nyu serekun kami enggau pangan diri nyu berapit deh ninga nusi cerita tu. Kenu ko kami tu kelia deh begulai enggau pangan diri. Nyadi peninga au tu. Tusun kesatu cherita tu kemari deleka ka aku nangka munggu ke begulai enggau sida Santi ngeruba ba rumah sida iya kenu ko lebuh maya iya ke nyumpit betemu enggau dua iko nya ke ngiga daun sesabung. Nyadi kenu ko cherita maya nya Santi enggau. Apai iya geruba ngemai iya pulai kenu ko. Tang datai iya derumah iya meda bisi anak mit siko. Nyadi Santi madah ke iya ngelala anak nya nyadi kenu ko nya anak dek meh. Pia deh ko Santi bejako enggau iya. Tang maya ke enggau begulai enggau nya tinduk utai ke didinga iya sabak anak mit nya ukai baka sabak kitai mensia tu. Nyadi pia mega maya ke tinduk malam geruba nya ke ngangau ke iya. Enda nemu nya sigi ngangau ke iya ke nemu nya sigi munyi nya. Munggu pia ku iya. Iya men lama. Munggu ku iya ga. Ngiga munggu. Munggu enda nyamai ati pia ga ninga sabai anak nya tadi. Pia ga ninga entua iya ke ngangau laban lebuh maya iya ke ngayap Santi suba. Nadai apai iya nya kala nyebut nama iya deh. Kenu ku iya. Tang sekali tu tinduk malam apai iya nya tak nyebut. Nyadi tawas hari bala orang ke indu endang bintu ke utai din. Kenu ko. Nyadi Mungo dasuh Santi nyaga anak nya tadi. Nyadi kenu ko cherita iya lalu nyaga anak nya. Nyadi Santi tu enggau orang bintu ke utai dapur din laban ka kena ngering tulang maya nya. Penyelai sida ditu ko Maya ke bintu ke utai dapur, bala sida serumah tu dia endang sigi ngagai bilik sida geruba nya magang orang ke nindu bintu ke utai dapur dia pia. Orang dia pun nadai nunga munggu ke nyaga anak iya dia kenu ko. Nyadi kediri munggu aja kenu ko. Nyadi maya nya munggu lalu meda anak iya nya ke. Enda entu ka jenuh meh pendiau da peda iya. Iya lalu ngatung anak nya. Malam tadi takut iya lalu sandus iya. Uhh nyadi iya ke nyandus anak mit nya tadi kenu ko. Dia meh iya berati ke anak mit ke sandus iya nya tadi lain pendiau da peda iya. Nyadi mulut baka ke nemu nyimbing-nyimbing ke mulut panjai. Nyadi pia mega mata anak mit nya dipeda iya baka ke nemu kuring-kuring merening iya. Tak tajam deh mata merening iya. Kenu ko Mungo tu. Nyadi Mungo tu tadi nyu majak ngerenjang bulu iya. Tang kati ko enggau nya ga anak iya. Bi anak Santi nya anak iya meh nya. Pia deh ko iya. Nyadi nyu kepuas kenu ko cherita leka ke iya. Meda anak mit nya tak nyelai tadi. Leka kia nyadi anak mit nya lalu bendar nyabak leka kia. Sekali meh sabak anak mit nya ke dinga iya munyi sabak iya ke malam tadi. Mungo kenu ko alu enggai semak enggau anak nya agi. Nyadi ninga tak bendar amat anak mit nya nyabak dia mesanti lalu mansang kia ari dapur enta deh. Ndai Mungo lama deh tang ngelak ke nya nyabak deh Mungo. Pia deh ko Santi. Eh awak angka nya ka nusu pia deh ko. Mungo nya tusu ke dia lak sida ngintu utai din. Pia deh ko Santi ko Mungo bejako enggau Santi. Nyadi kenu ko cherita Santi lalu ngerebak ke tusu iya. Lalu deban dei asuh iya insap anak nya tadi kenu. Nyadi Mungo beratika anak mit ke nginsap tusu nya. Peda gamal iya maya ke nginsap tusu nya tak ukai baka ke anak mit ke nusu nya eh. Urut iya balak amat urut. Dep peda beranyut tusu indai nya dinsap iya tadi. Kenu ko nya. Nyadi maya nya pia mega indai nya lebuh maya anak nya ke nginsap tusu tak lain gamal dep peda munggu deh. Tang munggu enda bejako tat ke munggu nya aja. Nyadi udah meh badu nusu anak mit ne tadi leka ke Santi nya gali dia. Nyadi munggu enda ati ngambi nya enggai munggu. Kenu ku cherita enda berani iya ngambi nya. Iya meh enda lama udah nya dia meh utai ke orang ke ngintu utai ba dapur mayuh amat orang din kenu ko. Orang lalu ngangau ke munggu Santi penikal kin baru ngangau ke munggu madah ke ngemai makai. Kenu ku cherita. Nyadi maya munggu ke debai sida iya makai. Munggu ka enda perut lapar ga nyadi mansang aja munggu nya ke dapur kin ka makai. Laban dek nemu udah hari siti kemari deh. Nya nyadi tu nyu pagi ka nyawa makai pagi nya. Nyadi kenu ku cherita munggu nya ke mansang makai kin andal amat ati iya. Sekali meh meda utai ke dempa orang nya. Tak depeda iya ulat magang-magang nya kenu ko utai ke dempa sida tu. Ulat ah empa sida nya. Naka nyadi munggu kenu ko meda nya tak makai ulat. Dia munggu madah kediri enggai makai naka pengerapal perut munggu tadi kenu ko. Nyadi meda munggu nya enggai makai. Enti enggai makai ngirup aja ga munggu pia ku Santi. Lapa dek tak enggai makai. Pia dek ku Santi bejaku enggau munggu. Nyadi kenu ko munggu ka ngirup aja laban iya enda nemu enggau orang makai utai nya tadi. Nya ulat nya peda iya. Ukai semina ulat aja bisi utai bukai nya dia. Bisi teluk peria orang nya ke dempa sida nya peda iya. Ari nya meh munggu nya enggai nemu munggu nemu nyelai utai tu. Pia dek ku munggu salah tu. Nyadi munggu tadi lalu madah diri ka ngirup aja sekali meta ambi ke bini iya Santi tadi da genuk lalu suak ke ngagai munggu. Nyadi munggu tu tadi laban kelia ukai nya begelas deh lalu ka nuntung mai iya ke ba genuk tadi. Sekali meh iya nuntup nya bini iya Santi enda ngerara suak ke aja. Tang maya Santi ke nyua ke iya nya mata Santi peda iya nyu kuring eh mungo pelalu merening Santi. Iya nyu berasai takut meda mata Santi enda baka Santi ke peda iya kemari maya ke betemu iya lebuh ngiga daun sabung. Kenu ko. Mata Santi nyu tajam merening iya. Mungo perlu ka nguji ngurut ai nya tadi udah nya kira iya ka. Mulai kediri munggu ari endur nya ngerari kediri kenu ko enti ulih rari. Udah nya laban utai ke nyu lain peda iya. Bia meka ngurut ai nya sepe iya tak lain asai ukai ai. Mulut iya nyu udah bisi kena laban darah nya. Apu antu murat tu pia ko munggu. Munggu lalu ngerari kediri ari endur nya. Kenu ko nya nyadi rari munggu ari endur nya tadi. Dia meh kenu ko cherita Santi nya tadi lalu ngagai iya. Santi ke ngagai iya ukai baka Santi ke betemu enggau iya nya tadi. Tang Santi nyu lain munyi ketawa. Nyu nyelekai munyi Santi nya ketawa tadi ngagai iya. Nyadi pia mega. Apai Santi nya tadi iya ke enggau ngagai enteri lalu semampai ngangau ke Mungu pia ko nya panjai kangau iya nyebut Mungu. Mungu enda bapai enda bindai ngerari kediri sepagi pagi nya kenu ko cherita. Nyadi pengerari Mungu tu kenu ko sigi nitih ka Jalai iya ke mansang kiya suba meh nurut ke nya ke belakang kin deh kenu ko. Sekali meh mungo nya tadi lebuh iya ke udah rari nya umbas iya penyauh ari endur nya iya malik ngagai endur nya baru kenu ko. Dia meh iya meda rumah orang ke peda iya nya tadi endang ukai. Rumah agi peda. Endang sigi pun kara rinda rinda pun kara nya dia nya. Kenu ko. Nyadi orang ke apai mungo nya tadi kenu ko nya meh enturun ke ka disumpit mungo lalu kena ulih suba deh kenu ko. Nya iya ke nyadi antu ne. Nyadi iya pengerari kediri enggau naka ulih. Nyadi antu ku lia tadi nyu nyelekai antu ku lia ngagai iya. Empai ngekuk agi ketawa. Enti antu nya ngekuk kenu ko cherita iya sigi udah iya enda tau nyebut kuk lil ke udah ne deh. Nyadi nama deh mungo laban iya anang sigi teleba bejalai mindah kin kitu ari kelia. Iya anang teleba mindah ngayap ngagai rumah orang lebuh maya ke bisi orang rabat semua pia datai enti iya ka ngayap. Nyadi iya bisi nemu mimit petua kena ngelarika antu, antu indu baka nya. Laban nya antu indu agi ke nya siang hari. Iya ke ngerarika diri. Dia meh kenu ko cherita iya ke mansa daun pingan ambi iya daun pingan selit ke ba sirat iya uhh ambi iya daun pingan mayuh meh ukai tak siti dua daun pingan ne selit ke iya ba sebah sebah sirat iya ba belakang macam meh dini ke ulih endur nyelit tang ba player sigi diselit ka. Sigi dikarung enggau daun pingan. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh iya majak ngerari kediri kenu. Utai ke ngagai iya nya tadi ke nyebut mungu nya majak nya tadi. Tang empai datai ba iya laban mungu enda nemu nama pengerari. Agi ga mungu tu nemu uhh rari ngerurung ngerurut daun utai kerurut. Iya sigi nemu bekeni ka ngerari ka antu deh. Mansa daun paku keru, mansa daun ke nama enda rurut leka ke iya. Nyadi nya kebuah antu ke ngagai entarik rindang. Nyadi pia mega mansa gendo, mansa lengki macam utai ke jampat nyumbuk pia mansa sida tepus, sida kechala sigi disimpung magang-magang. Nyadi antu nya kenu ko cherita. Iya ke ngagai nya tadi bendar meh nitihka tang meh antu nyau bisi lubah mimit. Nyadi nyau ke puas puas iya ke ngerari kediri kenu ko dia meh iya bisi ninga orang ke malu bandir. Nyadi bandir nya ke dipalu tak nyarih amat. Kenu ko laban sida tu suba ke begiga meda mungo nya nadai temu suba sida iya kenu ko lalu berengkah begiga ke mungo uhh baka nya ko nyadi. Sayau sayau ga pama mensia deh enggai ke enda temu laban munggu udah dianti sida berapa hari nadai datai. Nyadi digiga nya. Nyadi sida ke ngiga orang kelia pandai nya ke kumbai orang bepalu ke bandil. Bandil nya dipalu enti didinga bandil nya dipalu nya reti bisi orang bisi orang ngiga orang nya pia iya. Nyadi kitai diatu enda baka nya enti orang ke nimbak ngena senapang sepu senapang nya. Nyadi kelia nadai senapang baka nya bandil nya palu. Nyadi kenu ko munggu lalu nitih ke utai ke dipalu orang nya tadi. Tang majak ngelari ke rembu kia. Tang munyi iya ke ngagai nya tadi iya ke ngagai munggu majak nya majak nitih. Nyadi. Kenu ko utai ke nadai nitih agi Santi iya ke ketawa nya tadi. Nya nadai nitih ke iya. Enda nemu kini laban nadai dinga iya munyi maya nya. Kenu ko kira iya nadai nitih. Tang utai ke nitih, utai ke ngangau ke iya munggu nya sigi bisi nitih ke belama-lama. Tang nya nyauh nya belama-lama enda ga semak enda ga jauh tang nyauh nya belama-lama kenu ko. Nyadi munggu laban ke sigi enda ngira diri lelak iya kitai ngelari kediri ninga utai nya nyu majak iya majak ngelari kediri tang nuju bandil ke dipalu orang nya tadi. Nyau ke puas puas nyau semak nya baru iya ninga orang ke ngangau nya tadi kenu ko cherita endang bala sida iya ke ngipa nganti iya ke pulai ne tadi nya. Nyadi nyu bisi dinga nyawa nya baru senang ati iya lalu nuju nyawa nya iya ke didinga nya. Nya bala iya nya ku iya ari nya tadi iya lalu nuju nyawa orang nya. Selalu enti malu bandil enda sigi orang ke ngiga orang ke tesat. Pia deh ko. Nyo nama deh munggu lalu majak ke nempu datai kia. Kenu ko cherita. Nyadi maya munggu ke datai kia tadi. Iya malik laban iya merening orang ke malu bandil nya. Kenu ko. Terperening iya. Orang ke malu bandil nya. Peda iya tak enda dikelala. Apu sapa meh nya pia deh. Nyama nya ngiga orang tesat meh nya. Pia deh ko Mungo. Nyadi nyu ke puas-puas Mungo berati ke orang nya tadi. Orang nya tadi kenu ko cherita ukai mensia. Nyau lain gamal orang nya nya iya ke malu bandil. Nyadi pia mega nyawa ke beterauh ngangau nya tadi nyau bela beterauh ngangau ke mungo. Nya iya nyadi amat. Nyadi mungo kenu ko cherita enda bapai enda bindai ngelari ke dempu ari nya tadi. Nya tadi munyi nyawa bala sida iya, iya ke ngangau ke iya. Ngiga iya. Tang sekali medatai dia. Orang ke malu bandil enda dikelala. Nyadi orang ke mayuh ngangau tadi nyu bela ngangau ke munggu magang-magang. Enti kangau munggu munyi kitai tu begi sigi temu mensia. Tang nya bela baka munyi orang ke ngangau nitih ari belakang nya. Nyadi munggu nyu nadai daya kenu ko cherita. Nyu tusah ati munggu tu meda utai nya ke. Ka rari kia antu rari kia antu kenu ko. Nyadi meda meh senya kenu ko munggu tau majak kediri. Enda bapai enda bindai kini ke pengelari aja kini ke tunga menua enda temu dini tuju agi laban enti nitih ke kia meh bala sida suba kenu ko endur sida ke begiga endur bala sida iya ke. Udah bulih utai enti sida nyumpit sida nyalai jelu dia tang men nya nyau ukai bala iya ke dia. Nya nyadi munggu tadi berengkah ngelari ke empu ari endur nya. Nyadi iya ke lari tadi iya enda sigi enda ngenyau ke daun pingan ke simpan iya ba utai nya tadi pia mega sebelah belakang. Nyadi munggu. Lalu ngesuah kediri ngasak amat laban lari ke enda sigi agi tumu. Nyadi kenu ko cherita, tak seninjik munggu lebuh maya iya ke ngerari kediri nya tadi tak bisi tepeda ke selukai. Ari nya sempat ke munggu tu matah ke selukai nya. Kenu ko cherita, terpatah ke iya selukai nama deh munggu pen lalu naban ke selukai nya rari. Nyadi kenu ko laban munggu tu tadi kena sempat ngidup api, orang nya nyu majak ngagai iya. Nadai endur iya sempat ngidup api. Semina selukai nya udah dipatah ke iya lalu depulas-pulas ke baka nya aja. Kusuk-kusuk ke daun selukai nya meh iya dipatah ke ukai terpantap. Iya dia meh iya nya tadi lalu. Naban ke selukai nya rari. Mansa pun selukai bekenya ga patah taban ke mansa siti kenya. Nyu mayuh selukai nya dibai iya. Kenu ko cherita, puah ke depulas-pulas ke iya meh iya nemu antu enti antu sigi takut kenya. Nyadi terubah iya tadi antu nya ke ngagai iya ke bemunggu-munggu endang sigi. Enda entu jauh ari iya. Tang meh sekali tu kenu antu nya nyau jauh sejauh ngagai iya. Nyadi nyau bisi peluang endur munggu ngidup api taja pia empai ulih ngenatai kediri da rumah. Iya lalu ngidup api. Nyadi idup ke api dia kenu ko hari nyau lemai iya enda entu ulih enda entu ulih bejalai ngerari kediri agi. Idup ke aja api. Nyadi nasib amat selukai nya ukai nya selukai rangkai nya selukai idup baka nya tak detunu ke sebelah nya kenu ko. Aaa nama deh maya ke nunu selukai nya tinduk semalam-malam nya dia ko jaku tinduk meh. Nganti ari ketawas endur ngerari kediri. Seninjik ga utai ke ngagai nya tadi enda datai dia. Kenu ko. Nyadi utai nya nadai datai dia. Nyadi nama deh tawas ari iya ninga utai nya tak nadai munyi. Nyadi iya ninggal ke endur nya. Selukai ke kedua entadi enda sigi agi debai iya. Nyadi bisi mega iya ke ditunu iya dia. Kenu ko. Nyadi mungu lalu mupuk mulai kediri. Aa laban ke endang sigi pelanda uduk belama ukai baka ke mansang suba. Mungu tu mulai kediri dia maya tanda berasai lalu datai ba rumah sida iya. Datai mungu ba rumah sida iya dia meh sida ke di rumah nya tekenyit. Ku jaku sida tu tadi ka berunding ngiga munggu ka bebaik ke bala engka bisi bala ke dia ka bebaik ngiga munggu nya laban munggu sigi dikira tesat nyadi ka macham utai ke dibai bepiring semua ka ngiga munggu tang munggu nyudah datai. Nyadi datai munggu nya kiya tadi kenu ku cherita dia meh sida iya lalu nanya munggu kini ke tunga munggu. Ya deh. Nyadi sida iya sigi ngumbai mungo mati. Hii. Anti nadai nasib mati mah aku. Pia deh ko mungo. Tak ditundi antu. Nyuka dempa iya mah aku nya. Pia deh ko. Nyadi antu nya tak ngaga diri baka geruba enggau santi. Aku tak debai ke rumah kin. Sekali maya ka makai nya mah aku kenyala meda nya nyu antu. Enti enda maya ka makai enda aku nemu sida nya antu. Utai ke nempa sida nyu ulat magang-magang. Ai irup ka diberi ngagai aku tak darah. Nya mah aku nyu ngerari kediri. Enti enda lap ketegal nya laba aku sigi mati ku nempa sida malam nya. Pia ko. Mungo bejaku enggau sida. Nyeh, Mungo. Kami sigi nadai ngira di idup Mungo. Tu kira nasib umur dek panjai. Kami ne nya ke nyau berumban mulai kediri ngi suba. Empai mayuh meh utai ulih kami ke begiga. Tang kami pen bisi dikachau antu ke dia. Ari nya kami tu tadi lalu berumban pulai. Nyadi dek sigi dikira kami mati laban antu nya. Laban antu ke bemunyi dia ba endur kitai ke nyalai nya tang enda enda ngetu nyebut nama dek. Pia dek ko sida iya. Ari nya kenu ko cherita mungo nyau berasai bisi enda pengirau laban antu nya sigi ngiga iya. Ukai nadai nyebut nama orang bukai. Nyadi kenu ko cherita orang ke dia tadi nyau nadai daya meh laban rumah sida nya nadai manang. Nyadi kena ngintu nya ngambi mungo nya ke enda ulih kachau antu. Ngambi antu ke nadai kiruh ke agi pia ne ko ka penda kenu ko cherita sida tu. lalu nuju rumah sida Jalong kin. Laban ba rumah Jalong nya orang ke bisi manang. Nyadi jauh diri pejalai ari sida munggu ngagai rumah sida Jalong ari rumah Sengkuai ne ngagai rumah Jalong kin. Jauh nya. Tang munggu bisi datai kiya suba ngaya. Tang rumah orang ke semak-semak nya nadai manang rumah ke selalu gayap munggu. Nyadi kenu ku cherita Enggai enda, sida ke serumah dia mansang ngagai rumah Jalong. Nyadi datai ba rumah Jalong, sida iya lalu becherita madah ke ka ngambi manang kena merubat mungo pia deh ko. Nyadi sida nanya, Bah nama penyakit mungo deh? Lapa nya deh? Pia deh ko sida dia. Hei kami ke begiga. Tak enda ngetu mungo nya ke digiga antu dikangau ka antu. Pia deh ko. Nyadi utai ke dipeda mungo antu ke ngiga iya nya laban dipeda iya nyau baka geruba enggau santi ngangau ke iya ngemai iya pulai ke rumah. Pia deh ko. Apu pia deh ko sida iya. Neh nasib meh mungo nya enda mati. Enti nya baka geruba enggau santi. Udah mati meh dua iko mapai nya. Pia ko sida iya. Nyadi Santi nya suba mati beranak. Nyadi apai iya kelalu tusah ati nyu munuh diri meda Santi nya mati. Santi nya mati suba laban iya kena ngandung ngampang nya maya ke ka beranak nyu baka ke bisi menyati diri iya. Nya iya ke mati iya. Pia deh ko sida iya. Hii enti munggu nadai nasib mati meh. Santi nya suba ka nyadi antu laban ke mati beranak. Pia deh ko sida iya. Nyadi apai iya nya nyau tusah ati nyau munuh diri. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya, nya baru sida iya nemu orang ke baka Santi ke disebut munggu nya endang sigi amat Santi nya iya ke mati suba. Laban Santi tu ke betubuh bisi laban munggu tu suba. Nyadi. Nya kebuah iya ngiga munggu nya kenu ko. Nyadi enti munggu nya giga iya asuh jadi enggau Santi nya mati munggu tang nasib munggu ulih ngerari kediri. Nyadi nama deh manang dia lalu ambi sida iya lalu bai sida iya lalu meri engkerabun ngagai munggu. Nyadi munggu nadai meh ulih antu enda ulih kachau nya agi. Nyadi ari nya tadi sida iya nemu. Geruba enggau Santi enda sigi amat mati. Nyadi anak mit iya ke dipeda Munggo asuh iya iya ibun asuh Santi ibun Munggo maya iya ke ba rumah sida nya din endang sigi anak seduai iya nya. Nyadi Munggo tu suba ga bisi ngayap Santi kia kenu ko. Nyadi nemu rita siko tu betubuh bisi iya lunggai kia agi suba. Aaa nya ka nyadi siko tu kira mati. Baka bisi menyati diri laban ke nyau ngandung ampang. Laban enti enda bekenya iya dibunuh orang bukai ga. Laban enda tau. Nya enti dek ngandung ampang dek reti iya ngamah ke menua nya. Orang kelia pama dek ngamah ke menua nya lalu dibunuh. Nya ukum orang kelia. Nyadi apai iya tusah ati meda iya munuh diri lebuh maya ke ngandung nya. Dia apai lalu munuh diri ga. Nya. Nyadi Santi suba menyati diri maya ka beranak. Aa nya kebuah pemati iya suba iya tu tadi lalu bisi ngiga munggu seduai mapai iya. Nyadi peninga au cherita munggu kira engka tu laban munggu nya tadi udah diberi manah nya engkerabun lalu nadai meh nadai kachau antu nya agi. Nyadi nya meh ngajar kitai enda tau bangat kelalu jai ngereja utai baka nya ngereja siku ngereja siku. Nyadi bisi ga penulah kitai ka. Dikachau orang bukai baka nya. Nyadi tu iya utai ke nyadi ba orang kelia laban ke agi mabuk antu. Nya ga antu ke ulih bebalas. Nasib orang bukai enda baka nya magang. Enti orang bukai mati magang deh, nya dini nya ulih kerari ke iya deh. Tu laban kebuah munggu nya enda mati ngambi ke nya ulih meri pengajar ngagai orang ke idup. Enda ngasuh ngereja utai baka nya. Baka nya ka. Nyadi peninga kira cerita munggu ambis ditu iya. Sigi enda panjai aku munyi ko aku madah tadi. Nyadi iya ke dudi hari pegila lusa aku ngiga kitai cerita ke pandak-pandak aku tu baru ga selat kitai ditu. Nyadi aku arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja peninga. Terima kasih.